Kuv nco nco kuv niam lub mis qab qab zib thaum ub kuv noj kuv loj hlob txog no, tsam tsis tau noj mis niam kuv mus txiv npab npaim koj. Neb noj niam mis neb mus tom koj thiab. Kuv kuj mus thiab. Niam Faj, ob tug me nyuam noj niam mis thiab, ob tug me nyuam nrog niam thiab koj ho mus dab tsi lawm? Es koj tub txiav hais tias leej twg noj nws mis ces kom los tom no, tsis los tom no ces npam thiab xob tua no ne. Es kuv tub tsis tau yug nkawd, kuv tub noj nws luj thiab ne. Lub npe tiag tiag mas hu ua Tuam Zeej Kav xeem Hawj no. Tuam Zeej Kav xeem Hawj, koj tuaj teb chaws Suav zaum no ne yog uas tsoom fwv los yog cov thawj coj uas lub tsiab peb caug no caw koj tuaj thiab, koj uas tuaj yuav muaj txuj ci dab tsi ua rau tsoom Hmoob Suav tau saib thiab? Kuv tuaj no mas yog cov thawj coj nyob rau lub zos Mooj Ntxwv no lawv caw kuv tuaj, mas kuv yuav tuaj hais kwv txhiaj pom, hais paj huam pom, kuv yuav tuaj saib cov niam cov txiv sawv daws, thiab kuv tuaj no mas kuv hnov tej laus tias Suav teb Suav teb no mas lub pob ntseg hnov xwb na, zaum no kuv tuaj txog lawm, kuv tsis yog ntse pob ntseg na, kuv ntse lub hlwb lawm na. Koj tuaj pom uas Suav teb no koj tuaj thawj zaug xwb los yog koj twb tuaj ntau zaus lawm? Kuv tuaj thawj zaug zaum no xwb. Koj tuaj zaum no ne koj tuaj pom uas koj kuj mus Meskas mus Nplog mus Thaib lawm, koj tuaj pom tsoom Hmoob Suav sawv daws no ne, koj xav li cas thiab ho txawv npaum li cas rau koj thiab qhov koj pom na? Kuv mus Nyab Laj thiab kuv mus Amelikas, zaum no kuv tuaj txog Suav no, kuv saib qhov no txawv ntau kawg nkaus, kuj yog nyob ntawm peb teb chaws sab pem xwb, tab sis mas cov toj roob hauv pes tej txawv tag nrho, cov tib neeg los txawv tag nrho tib si. Yus hais lus lawv kuj paub tab lawv hais yus tsis paub ib txhia lawm na. Koj uas puas muaj, koj puas tham lawv nrog cov Hmoob nyob hauv no thiab? Puas muaj cov los nrog koj tham, koj tham tau to taub thiab? Lawv kuj tham tau thiab tab sis kuv paub ib nrab xwb, tshuav ib nrab tsis paub li os. Ces yog thaum koj tsis paub lawm ne koj lam kwv yees hais lawm xwb los yog li cas lawm? Thaum tsis paub ces kuv tias kuv tsis paub lawm no xwb. Koj tuaj zaum no ne uas koj yuav tuaj hais kwv txhiaj ua lwm yam thiab puas muaj ua tas lauv tej ntawd rau sawv daws saib thiab? Muaj kwv txhiaj los muaj paj huam rau sawv daws saib thiab. Koj puas muaj ib lo lus dab tsi hais rau koj cov, kuv paub hais tias koj tuaj txog pem no mas muaj cov Hmoob coob los paub koj los nrog koj thaij duab tej ntawd los muab koj zij mus thaij duab tej ntawd thiab, qhov no ne koj ho zoo siab npaum li cas thiab, koj xav li cas thiab? Kuv zoo siab tias kuv ua nam tau muaj 10 xyoo los lawm no, kuv lub npe zoo thiab npe phem tuaj ua ntej lawm. Thaum ub kuv tsis paub tias tuaj rau teb chaws Amelikas xwb, tab sis zaum no mus puv ntuj tas lawm ces tuaj txog pem no na lawv twb paub paub kuv lawm, mus txog Nyab Laj teb los lawv twb paub paub kuv lawm. Kuv ua zoo los lawv paub, ua phem los lawv paub, tuaj txog pem no lawv paub paub kuv li, kuv ho tsis paub lawv thiab no mas kuv kuj zoo siab qhov thiab chim siab qhov thiab. Qhov chim ne yog dab tsi? Chim mas chim rau qhov tias zoo neeg thiab phem neeg los muab yus rub thaij duab tag huv, yus tsis thaij los yus kuj tsis zoo thiab, ces yuav tsum tau mus thaij, thaij thiab ces yus cov phooj ywg twb ploj mus tod ces yus nrhiav tsis tau li na. Nag hmo hais tias koj poob zoo lawm na, lawv muab koj coj mus thaij duab lawv nrhiav tsis laib koj ib nyuag chim lawm no, qhov ntawd yog ua li cas piav rau peb mloog saib. Nag hmo ces peb tsheb nres tod ces hais tias kuv mus tom tsheb no ces lawv muab rub thaij duab ces kuv xav tias ntshe lawv ua ntej tom tsheb mus txog tod no ha. Ua cas tsheb tsis muaj tsheb li, xyov lawv ua twg lawm ces nim no ib tug thawj coj txij hu tias lawv nyob twg ces lawv ho nyob puag tom qab lawm no ces kuv thiaj lam mus nrhiav tau lawv. Txhob ua li ntawd ntshe kuv twb nyob pem no los poob zoo li ho. Ok, Nom Paj, koj puas muaj ib lo lus dab tsi uas hais rau koj cov uas phooj ywg, cov fan na, cov uas neeg lawv nyiam koj nyob tag nrho txhua txhua lub teb chaws thiab, tias zaum no koj tuaj txog Suav teb lawm ne, koj muaj dab tsi ib lo lus dab tsi hais rau lawv thiab? Kuv tuaj txog teb chaws Suav no mas kuv xav tias kom peb cov Hmoob sab Amelikas teb los sib hlub, sab nyob Fab Kis teb los sib hlub, peb cov Hmoob nyob rau Nplog teb, Thaib teb, nyob Nyab Laj teb los kom sib hlub, cov Hmoob nyob rau teb chaws Suav los kom sib hlub, kom peb mus los sib xyuas mus tau, kom peb cov lus no sib paub kom zoo dua li qhov qub, kom peb muaj lag luam dab tsi nyob pem Suav teb no xa tuaj muag rau Thaib teb, Thaib teb muaj dab tsi xa tuaj muag pem Suav teb no, es kom peb cov Hmoob sib pab mus kom peb zoo no na. Nom Paj, ib lo lus rau tas los rau koj uas nej ua nam nej pheej tias mus pem Suav no ces yog mus lawm tsis los xwb thiab mus paj tawg lag no ne, koj qhov no koj yuav hais li cas tias zaum no koj nyob Suav teb lawm koj puas yuav rov qab mus tsev mas? Kuv mus tsev tab sis zaum no kuv tuaj kuv xav tias tsis tuaj no tab sis tsam lwm hnub yus los yus tsis pom qab ces kuv yuav tsum tuaj ua ntej, es lwm hnub los mus thiaj pom qab no ces kuv thiaj tuaj thiab. Zaum no kuv tuaj na, xyov ua cas tej kwv tij neej tsa muaj coob coob tab sis mas kuv mus nrhiav kuv pog kuv yawg no tsis pom lawv thiab xyov yog dua twg lawm thiab na. Lawv hais tias uas koj uas pog koj yawg nyob Suav teb kom koj mus nrhiav pog nrhiav yawg ces koj tseem nrhiav tsis tau laib yog? Kuv nrhiav tsis laib mas qe nyuj haum tuaj tsawg tsawg li, vas thib 4 no kuv twb rov qab lawm thiab no ces kuv tsis tau mus Paj Tag Lag ces kuv mas ntshe qe muag nyob tim no lauj, xyov leej twg coj kuv tuaj zaum ob lauj, mas kuv siab kawg tsis tau mus Paj Tag Lag. Ok, zoo siab ntau uas tau ntsib koj no thiab koj kuj hais tau cov lus uas rau sawv daws siab kawg thiab. Es yog li no ces ib pliag peb mam li saib koj ua yeeb yam mas na, koj ua tsaug ntau rau koj na. Maiv Ntxhais, koj xav li cas? Rau qhov tias tam sim no niam thiab txiv nkawd yug tau ob leeg xwb, nkawd tseem yuav sib nrauj qee li no thiab ua kuv mas mab hlwb tshaj plaws li, koj xav li cas Maiv Ntxhais? Tij laug, kuv xav hais tias yog koj mus nrog kuv niam mus ces kuv yuav tau nrog koj, wb nrog kuv niam mus no yom, rau qhov tias kuv niam tus wb loj hlob, wb noj kuv niam lub mis loj hlob na. Tab sis mas thaum ub kuv me me aiv kuv txiv es kuv pais puag noog puag lawv tsoob ntsaj ua, ces kuv yuav nrog kuv txiv, saib koj na, kuv yuav nrog kuv txiv na. Tij laug, yog koj nrog kuv txiv no kuv yuav nrog koj kuv txiv mus thiab. Wb los nrog koj, thaum ub koj es kuv pais lawv tsoob ntsaj ua ces wb yuav nrog koj. Neb nrog kuv os, kuv cuab nam cuab noog los kuv muab rau neb noj os. Neb nrog kuv ces kuv mus yuav niam yau los ces neb muaj niam muaj txiv os, neb nrog niam li niam mus yuav txiv ces tag li na. Hais li kuv tsis yog na. Ob niag tsov tom kawg ntawm neb ko na. Noj kuv mis hlob tiav nkauj tiav nraug li ko na. Haj tseem tsis los nrog kuv nyob thiab los? Nej twg noj kuv mis cia li los tom no na. Tseem nyob tom koj ib pliag npam na. Yog li ntawd niam, li ntawd ua cas koj xav cas mas kuv los yeej tau noj niam lub mis hlob thiab lauj, koj puas tau? Kuv yeej tau noj niam lub mis loj hlob li ces seb koj tij laug hais li cas koj tij laug mus na, koj ua tau tij laug mus ces kuv yeej nrog koj ua ke mus na. Ua li ntawd txiv, ces cia li los tom no. Kuv hloov siab, kuv tsis nrog koj lawm rau qhov tias kuv nco kuv niam lub mis qab qab zib thaum ub kuv noj kuv loj hlob txog no, tsam tsis tau noj mis niam kuv mus txiv mab npaim koj. Neb noj niam mis neb mus tom koj thiab, kuv kuj mus thiab. Niam Phaj, ob tug me nyuam noj niam mis thiab, ob tug me nyuam nrog niam thiab koj ho mus dab tsi los? Es koj tub txiav hais tias leej twg noj nws mis ces kom los tom no, tsis los tom no ces npam thiab xob tua no ne. Es kuv twb tsis tau yug nkawd kuv twb noj nws lub thiab ne. Es koj tam sim noj nws lub mis thaum twg? Kuv noj thaum tsis tau yug ntawd ho, kuv noj ua ntej ho. Ua cas koj yuav muab qhov tseeb coj los hais na, tsis paub txaj muag li. Tam no sib nrauj lawm ces sib dig lawm. Os, nais npab, tos thaum kuv me es kuv mas sem mis li sem mis, mis tsis txaus kuv noj kiag li ntshe kuv txiv nrog kuv sib txeeb noj tas li os. Koj tsis saib li, koj me me koj ntais tau me xwb koj txiv ntais ntau ntau mis saum tas. Zaum no kuv twb tsis loj siab no, kuv txiv nrog kuv txeeb noj niam mis ne. Koj ua koj mas txiv no koj mas saib tsis taus kuv kiag li na. Yog li no ces yog koj tseem mus nrog koj poj niam nyob thiab ces neb txhob sib nrauj los. Kuv laj laj hais, nej mus sib hlub, nej ob tug me nyuam thiaj tsis ua ntsuag no thiab. Ua li ntawd na, neb yuav tsum rov qab mus ua wb niam wb txiv, es thaum no no ces koj txhob noj niam mis lawm. Peb loj loj tag ces nim no yog niam yug tau cov me me no mas cia niam noj, koj txhob noj niam mis ntxiv na. Me tub, hais dab tsi li ko na? Tsam no neb hlob tag ces neb tsis noj ces koj txiv noj txuas na ho. Tuaj kuv tias kuv xav tias tsis tuaj no tab sis tsam lwm hnub yus los yus tsis pom qab ces kuv yuav tsum tuaj ua ntej, es lwm hnub los txij pom qab no ces kuv thiaj tuaj thiab. Zaum no kuv tuaj na, xyov ua cas tej kwv tij neej tsa muaj coob coob tab sis mas kuv mus nrhiav kuv pog kuv yawg no tsis pom lawv thiab xyov yog dua twg lawm thiab na. Lawv hais tias uas koj uas pog koj yawg nyob Suav teb kom koj mus nrhiav pog nrhiav yawg ces koj tseem nrhiav tsis tau laib yog? Kuv nrhiav tsis laib mas qe nyuj haum tuaj tsawg tsawg li, vas thib 4 no kuv twb rov qab lawm thiab no ces kuv tsis tau mus Paj Tag Lag ces kuv mas ntshe qe muag nyob tim no lauj, xyov leej twg coj kuv tuaj zaum ob lauj, mas kuv chim siab kawg tsis tau mus Paj Tag Lag. Ok, zoo siab ntau uas tau ntsib koj no thiab koj kuj hais tau cov lus uas rau sawv daws siab kawg thiab. Es yog li no ces ib pliag peb mam li saib koj ua yeeb yam mas na, koj ua tsaug ntau rau koj na. Maiv Ntxhais, koj xav li cas rau qhov tias tam sim no niam thiab txiv nkawd yug tau ob leeg xwb nkawd tseem yuav sib nrauj qee li no thiab ua kuv mas mab hlwb tshaj plaws li, koj xav li cas Maiv Ntxhais? Tij laug, kuv xav hais tias yog koj mus nrog kuv niam mus ces kuv yuav tau nrog koj, wb nrog kuv niam mus no yom, rau qhov tias kuv niam tus wb loj hlob, wb noj kuv niam lub mis loj hlob na. Tab sis mas thaum ub kuv me me aiv kuv txiv es kuv pais puag noog puag Lawv tsoob ntsaj ua ces kuv yuav nrog kuv txiv, saib koj na, kuv nrog kuv txiv na. Tij laug, yog koj nrog kuv txiv no kuv yuav nrog koj kuv txiv mus thiab. Txiv, wb nrog. Thaij duab tag, yus tsis thaij los yus kuj tsis zoo thiab, ces yuav tsum tau mus thaij. Thaij thiab ces yus cov phooj ywg twb ploj puag tod ces yus nrhiav tsis tau li na. Nag hmo hais tias koj poob zoo lawm na, lawv muab koj coj cab mus thaij duab, lawv nrhiav tsis laib koj ib nyuag chim lawm no, qhov ntawd yog ua li cas piav rau peb mloog saib. Nag hmo ces peb tsheb nres tod ces hais tias kuv mus tom tsheb no ces lawv muab rub thaij duab ces kuv xav tias ntshe lawv ua ntej tom tsheb mus txog tod no ha. Ua cas tsheb tsis muaj tsheb li, xyov lawv ua twg lawm ces nim no ib tug thawj coj txij hu tias lawv nyob twg ces lawv ho nyob puag tom qab lawm no ces kuv thiaj lam mus nrhiav tau lawv. Txhob ua li ntawd ntshe kuv twb nyob pem no los poob zoo li ho. Ok, Nom Paj, koj puas muaj ib lo lus dab tsi uas hais rau koj cov uas phooj ywg cov fan na, cov uas neeg lawv nyiam koj nyob tag nrho txhua txhua lub teb chaws thiab, cov zaum no koj tuaj txog Suav teb lawm ne, koj muaj dab tsi ib lo lus dab tsi hais rau lawv thiab? Kuv tuaj txog teb chaws Suav no mas kuv xav tias kom peb cov Hmoob sab Amelikas teb los sib hlub, sab nyob Fab Kis teb los sib hlub, peb cov Hmoob nyob rau Nplog teb, Thaib teb, nyob Nyab Laj teb los kom sib hlub, cov Hmoob nyob rau teb chaws Suav los kom sib hlub, kom peb mus los sib xyuas mus tau, kom peb cov lus no sib paub kom zoo dua li qhov qub, kom peb muaj lag luam dab tsi nyob pem Suav teb no xa tuaj mus rau Thaib teb, Thaib teb muaj dab tsi xa tuaj mus pem Suav teb no, es kom peb cov Hmoob sib pab mus kom peb zoo no na. Nom Paj, ib lo lus rau tas los rau koj uas nej ua nam nej pheej tias mus pem Suav no ces yog mus lawm tsis los xwb thiab mus paj tawg lag no ne, koj qhov no koj yuav hais li cas tias zaum no koj nyob Suav teb lawm, koj puas yuav rov qab mus tsev mas? Kuv mus tsev tab sis zaum no kuv koj tsis ua koj es kuv pais lawv tsoob ntsaj ua ces wb yuav nrog koj. Neb nrog kuv os, kuv cuab nam cuab noog los kuv muab rau neb noj os. Neb nrog kuv ces kuv mus yuav niam yau los ces neb muaj niam muaj txiv os, neb nrog niam li niam mus yuav txiv ces tag li na. Yog. Hais li ko tsis yog na. Ob niag tsov tom kas ntawm neb ko na. Noj kuv mis hlob tiav nkauj tiav nraug li ko na. Haj tseem tsis los nrog kuv nyob thiab los? Nej twg noj kuv mis ces li los tom no na. Tseem nyob tom koj ib pliag npam ntag. Yog li ntawd niam, li ntawd ua cas koj xav cas mas kuv los yeej tau noj niam lub mis hlob thiab lauj, koj puas tau? Kuv yeej tau noj niam lub mis loj hlob li ces seb koj tij laug hais li cas, koj tij laug mus na, koj ua tau tij laug mus ces kuv yuav nrog koj ua ke mus na. Ua li ntawd txiv. Ces cia li los tom no. Kuv hloov siab, kuv tsis nrog koj lawm rau qhov tias kuv nco kuv niam lub mis qab qab zib thaum ub kuv noj kuv loj hlob los txog no, tsam tsis tau noj mis lawm kuv mus txiv, npab npais koj. Neb noj niam mis neb mus tom koj thiab. Kuv kuj mus thiab. Niam Nom Paj, ob tug me nyuam noj niam mis thiab, ob tug me nyuam nrog niam thiab koj ho mus dab tsi los? Es koj tub txiv hais tias leej twg noj nws mis ces kom los tom no, tsis los tom no ces npam thiab xob tua no ne. Es kuv tub tsis tau yug nkawd, kuv tub noj nws lub thiab ne. Kuv nco kuv niam lub mis qab qab zib thaum ub kuv noj kuv loj hlob los txog no, tsam tsis tau noj mis lawm kuv mus txiv, npab npais koj. Es neb noj niam mis neb mus tom koj thiab. Kuv kuj mus thiab. Niam Nom Paj, ob tug me nyuam noj niam mis thiab, ob tug me nyuam nrog niam thiab koj ho mus dab tsi los? Es koj tub txiv hais tias leej twg noj nws mis ces kom los tom no, tsis los tom no ces npam thiab xob tua no ne. Es kuv tub tsis tau yug nkawd, kuv tub noj nws lub thiab ne. Kuv lub npe tiag tiag mas hu ua Tuam Zeej Kav xeem Hawj no. Tuam Zeej Kav xeem Hawj, koj tuaj teb chaws Suav zaum no ne yog uas tsoom fwv los yog cov thawj coj uas lub tsiab peb caug no caw koj tuaj thiab, koj uas tuaj yuav muaj txuj ci dab tsi ua rau tsoom Hmoob Suav tau saib thiab? Kuv tuaj no mas yog cov thawj coj nyob rau lub zos Mooj Ntxwv no lawv caw kuv tuaj, mas kuv yuav tuaj hais kwv txhiaj pom, hais paj huam pom, kuv yuav tuaj saib cov niam cov txiv sawv daws, thiab kuv tuaj no mas kuv hnov tej laus tias Suav teb Suav teb no mas lub pob ntseg hnov xwb na, zaum no kuv tuaj txog lawm, kuv tsis yog ntse pob ntseg na, kuv ntse lub hlwb lawm na. Koj tuaj pom uas Suav teb no koj tuaj thawj zaug xwb los yog koj twb tuaj ntau zaus lawm? Kuv tuaj thawj zaug zaum no xwb. Koj tuaj zaum no ne koj tuaj pom uas koj kuj mus Meskas mus Nplog mus Thaib lawm, koj tuaj pom tsoom Hmoob Suav sawv daws no ne, koj xav li cas thiab ho txawv npaum li cas rau koj thiab qhov koj pom na? Kuv mus Nyab Laj thiab kuv mus Amelikas, zaum no kuv tuaj txog Suav no, kuv saib qhov no txawv ntau kawg nkaus, kuj yog nyob ntawm peb teb chaws sab pem xwb, tab sis mas cov toj roob hauv pes tej txawv tag nrho, cov tib neeg los txawv tag nrho tib si. Yus hais lus lawv kuj paub tab lawv hais yus tsis paub ib txhia lawm na. Koj uas puas muaj Koj puas tham lawv nrog cov Hmoob nyob hauv no thiab? Puas muaj cov los nrog koj tham, koj tham tau to taub thiab? Lawv kuj tham tau thiab tab sis kuv paub ib nrab xwb, tshuav ib nrab tsis paub li os. Ces yog thaum koj tsis paub lawm ne koj lam kwv yees hais lawm xwb los yog li cas lawm? Thaum tsis paub ces kuv tias kuv tsis paub lawm no xwb. Koj tuaj zaum no ne, koj yuav tuaj hais kwv txhiaj ua lwm yam thiab puas muaj ua tas lauv tej ntawd rau sawv daws saib thiab? Muaj kwv txhiaj los muaj paj huam rau sawv daws saib thiab. Koj puas muaj ib lo lus dab tsi hais rau koj cov, kuv paub hais tias koj tuaj txog pem no mas muaj cov Hmoob coob los paub koj los nrog koj thaij duab tej ntawd los muab koj zij mus thaij duab tej ntawd thiab, qhov no ne koj ho zoo siab npaum li cas thiab, koj xav li cas thiab? Kuv zoo siab tias kuv ua nam tau muaj 10 xyoo los lawm no, kuv lub npe zoo thiab npe phem tuaj ua ntej lawm. Thaum ub kuv tsis paub tias tuaj rau teb chaws Amelikas xwb, tab sis zaum no mus puv ntuj tas lawm ces tuaj txog pem no na lawv twb paub paub kuv lawm, mus txog Nyab Laj teb los lawv twb paub paub kuv lawm. Kuv ua zoo los lawv paub, ua phem los lawv paub, tuaj txog pem no lawv paub paub kuv li, kuv ho tsis paub lawv thiab no mas kuv kuj zoo siab qhov thiab chim siab qhov thiab. Qhov chim ne yog dab tsi? Chim mas chim rau qhov tias zaum neeg thiab phem neeg los muab yus rub.